nodatou sala kei na veiraici. Ia nikua sa solia vei keda na Kalou dua na draki vinaka. Kemuni saka na iliuliu ni matanitu, e dua saka na kamunaga au mai vakacabera saka tiko ena nomuni serau. Kamunaga vakatokai saka tiko me kemuni vakamamaca ena nomuni butuka saka tiko mai na matavura oqo ena mataka ni siga vinaka nikua. Ia, da bula vata. Bula turaga talatala. Bula turaga talatala. Na tiko saka na gone turaga na Tui Vunoso. Tiko na ina veiqeleqele vua na gone turaga na Ratu. Sa na noqu vale levu na Dawa, na turaga na Takalaigau. Tiko saka na lesilesi ni Bose ko Viti, na turaga na Tui Daigani. Au sa dau tukuna saka tiko ena veigauna taucoko ni sega ni rawa me rua na mataqali bula e bulataki ena noda vanua. Me dua na kena mataqali era bulataka na tiko ena koro lelevu, ka dua tani tale na mataqali bula era bulataka na lewe ni vanua ena tiko na taudaku ni veikoro lelevu. E sega ni rawa ni vinaka o Viti kevaka e dua na uma tamata era marautaka na veiqaravi, ka dua tale era sotava tiko na dredre ni bula ena veisiga. Sega saka ni rawa ni da bula tiko ena dua na vanua era marautaka na livaliva kei na wai savasava e dua na iwase ni lewe ni vanua, ka dua tale era sega tu ni kila se gauna cava ena qai yaco vei ira kina na wai ni gunu kei na veivakalivalivataki. Qori na vuna levu sa vagolea kina na noqu matanitu na veiqaravi ki na taudaku ni koro lelevu. E vinakati saka me tautauvata na veiqaravi ena vanua taucoko ena noda vanua. E gadrevi me ra vakavulici vinaka na gone, me vinaka na veiqaravi, na veilawa se internet, mo ni vagataka na veivuke vakalawa e vakarautaka na Legal Aid. Ka gadrevi me vakadrodroi e loma ni koro na wai savasava ka waqa na kena livaliva. Ni sega saka ni ka rawarawa na kena vakadrodroi na wai kei na livaliva na taudaku ni koro lelevu kei na veiyanuyanu. Au dau tukuna saka tiko na tauyavutaki saka ni tikotiko mai Monasavu. Na vica sagavulu saka na yabaki e lako takosova ga mai na tikotiko na vanua vakaturaga o Naitasiri na wa ni livaliva. Yaco mai Suva, mai waqa na veivanua ena tikotiko lelevu mai Suva. Me yacova ni sa curu mai na noqu matanitu, sa qai waqa kina o Naitasiri. E sega ni ka rawarawa na kena vakadrodroi na wai kei na livaliva, au sa tukuna oti saka tiko na taudaku ni koro lelevu kei na yanuyanu. Oqo na veika o ni sotava tiko na lewe ni koro. Ia, na veika e yaga ena bula ena veisiga ena dredre me rawati. Ia sa gadrevi na noda cakacaka vata kei na cakacaka vagumatua me rawa saka ni kune eso na iwalewale vou ni veiqaravi me rawa ni rawati kina na noda tatadra. Vaka saka na meke mai vakayacori saka tiko vei keda na mataka nikua kei na kena vakananumi ni tara na valenilotu. Kevaka eda tiko mai loma ni vanua se eda tiko ena yanuyanu loma i Viti, ena gadrevi meda cakacaka vagumatua me rawati na veika eda gadreva ena bula oqo. Na itovo saka ni rai oqori sa mai vakadinadinataki ena yanuyanu saka oqo. A vakayagataki na ivurevure ni livaliva savasava me vakalivalivataki kina na koro, ka sa vakasaqarai tale ga na ivakaso ni wai, vakaso ni wai vou me vukea na vakadrodroi ni wai savasava ena loma saka ni yanuyanu. A totolo sara tiko na veiqaravi ni matanitu ka vakabauti ni na vakalivalivataki na vakadrodroi na wai savasava. A vakalivalivataki ka vakadrodroi na wai savasava ena veiyasai Viti ni bera ni cava na yabaki na 2021. Qo saka e dua tale na cuva kalawa vou ena koro na Cavanadi. Vakabibi ena kena vakadrodroi na wai kei na livaliva ena loma ni koro. Sa vakavinavinakataka na kena vakayagataki na ivurevure ni livaliva savasava kei na ivakaso ni wai vou e loma saka ni yanuyanu. Eratou sa vakarautaka saka na tabana ni wai na iwalewale vou ni kena kumuni na wai ni uca. Na ivakaso ni wai vou oqo ena rawa ni vakadrodroya na wai ki na loma ni koro, ka rawa tale ga ni vagunuva na koro ena gauna saka ni draki mamaca. Sa rawa tale ga ni vakadrodroi na wai savasava ki na koronivuli. E bibi me tiko na wai savasava ena koro. Na wai ena vagataka na tamata me rawa ni bula kina. Ka sa vakaitavi, sa itavi ni matanitu me raica na nodra gunuva na wai savasava na lewe ni vanua, vakabibi saka o ira na luveda. Sa cakacaka ko vakaukauwa saka tiko na matanitu me vakadrodroi na wai ena taudaku ni koro lelevu. Au vinakata me da vakaivotavota taucoko ena gunuvi ni wai savasava. E sega saka ni rawa kina na veiyanuyanu me ra vakararavi tiko ga ena uciwai kei na vakaso ni wai e loma ni qele. E rawa tale ga ni vakayagataki na wai ni uca. E so na yanuyanu saka na noda vanua era gunu ga mai ena wai ni uca. Era kila vinaka tale ga na vula e tau kina na uca kei na draki mamaca. Ia, ena gauna saka oqo au sa cavuta saka tiko, sa rawa ni veivakaleqai na kila ka oqori baleta ni sa tara saka tiko na noda vuravura na revurevu ni draki veisau. Draki veisau sa vakavuna me sivia na katakata ka basika na lauqa ena vanua. E rawa tale ga ni tau vakasivia na uca. Kevaka eda vinakata me da vakayagataka na wai ni uca me ivurevure ni wai ni gunu, sa dodonu me da maroroya ka vakayagataka vakavuku na wai. Na noda vanua saka vanua katakata, dau kaukauwa kina na cila ni siga. Sa vakayagataki na kaukauwa ni matanisiga me ivurevure ni livaliva ena koro saka oqo na Cavanadi. E sa waqa tu na livaliva ena loma ni siga taucoko. Era sa rawa ni vuli lesoni na gone ena veibogi, ka rawa ni tomani na veiqaravi ni sa dromu na matanisiga. Ni sa tiko na ivurevure ni livaliva tudei, sa rawa mo ni cakacaka ena veigauna kece ga. O ni sa na vakatulewataka vakavinaka na nomuni siga. Sa sega tale ni o ni na rogoca na idini ni livaliva se ceguva na kena kubou. Ia ena veigauna sa oti, e dua na bolebole levu na kena sagai me maroroi na kaukauwa ni matanisiga me vurevure ni livaliva ena gauna e sega ni cila kina na siga. Ia sa mai laurai na kena iwali ka sa vakayagataki ena Cavanadi na ivurevure ni livaliva oqori, ka maroroya na livaliva ena gauna e sega ni cila kina na siga. Sa gadrevi vakalevu me vakayagataki saka e vuravura na ivurevure ni livaliva savasava, me vaka ga na kena sa vakayagataki tiko ena koro oqo. Kemuni saka na turaga kei na marama, na koro e tiko saka kina na iyaubula me rawa ni vukea na noda vanua. Na noqu matanitu e gadreva saka tiko mo ni raica ka vakayagataka na iyau oqori me rawa ni laurai na bula sautu ena loma saka ni vanua. E gadrevi me ra vakacakacakataki na tabagone me kua ni ra biuta na noda veikorokoro. E vinakati me tarai cake na vakatagedegede ni bula me rawa ni ra bula balavu na lewe ni vanua. Na tikotiko taucoko e Viti ena rawa ni vakaitavi ena kena tarai cake na bula vakailavo na noda vanua. Ena rawati ga na veika oqori kevaka eda votai vakatautauvata ena kena cakacakataki na veivakatorocaketaki. Sa qarava tiko yani na matanitu na itavi oqori. Sa qai vo mo ni raica na veika o ni rawa ni vukea kina na matanitu. Au nuitaka ni o ni na marautaka na ivurevure ni livaliva savasava kei na vakadrodroi na wai ena loma ni koro. Au vakabauta ni oqo e dua na itekitekivu vou ka na vukea na nomuni rawata na veika lelevu ena veisiga ni mataka. Sa tiko na gone turaga na Tui Nacavanadi, tiko na gone turaga na italatala, ni sa tiko saka na vanua. Mai dua saka tiko na noqu vosa lekaleka Ena kena vakamatanitutaki saka tiko na ituvatuva ni matanitu ena cava na Nadi, sa vakasaka tiko na kena levu. Naka.